Miran, Ben 27 yıl intikam masallarıyla büyütüldüm. Ne sevmeyi biliyorum ne mutlu olmayı. Ben sadece intikam istiyorum. ben annemin o hep anlattığı masallardaki prensesim. İnanırım mucizelere, mutlu sonlara, bir de sonsuz aşka. Bu kadar büyük bir sevda kalbime nasıl sığdı? O benim düşmanım. Peki neden bana gülünce göğsümün içinde yağız atlar koşuyor? İlk defa korkuyorum. Bilemedim. Aşka düşeceğimi, yanacağımı ve kaya gibi sert kalbimin onun avuçlarında un ufak olacağını bilemedim. İntikamdan doğan imkansız bir aşk masalı. Hercai. Yakında ATV'de.